Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi February ni 2, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Zawngle khua kiangah do awknak sosang, ralhrang pahnih an thi. Kum 5 sungah ralhrang kut tuarin Chinmi minung 1183 an thi zo. Cho peng ah Captain telin ralhrang ralkap 27 an thi. Sikphiu khuapi ihsin Salin peng lamah ration le electric ban pawl rak phurtu ralhrang motor rual pawl do an tuar ih paruk thi in pahnih an pe aw. Israel in Gaza bom an thlak ih minung 32 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zawngle khua kiangah do awknak sosang, ralhrang pahnih an thi. Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi la sal dingin a vei thumnak Kali Taingen zin in rak kaitu ralhrang pawl cu Chin ralkap ṭangrual pawl in an rak kap ih ralhrang pahnih a hmun rori ah an thi, tiah thuthang hram in Lungmili Post hnenah a sim. Mizan February ni 1 zingah khan Falam khuapi la sal dingin a vei thumnak Kali Taingen zin in rak kai ih Falam peng Zawngle khua kiangah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl cu Chin ralkap ṭangrual pawl in luhcil in an va kap. Zingah khan kanmah lam in luhcil in kan va kap ih ralhrang pahnih a hmun rori ah an thi. Cuih tlunah hriamtuar khal an tam ih mithi an pung bet lai thei. Hriamtuar umzat cu kan fiah thei hrih lo, tiah thuthang hram cun a sim. Falam khuapi la sal dingin ralhrang pawl in Kali ihsin vei thum tiang rori hmunram an hon nor zo ih Chin ralkap ṭangrual pawl in thla 3 lenglo sung an rak kah ruangah ralhrang ralkap 130 hrawng an thi zo. Cuih tlunah ralhrang 30 hrawng an kai zo ih hriamtuarmi pawl khal ralkap mawṭawpi pakhat thawn an thiar ih Kali lam an panpi, tiah ralhmai nor thuthang hram in sim. Kum 5 sungah ralhrang kut tuarin Chinmi minung 1183 an thi zo. Ralkap kumsin ralhrang pawl in thuneihnak an lak thawk 2021 February ni 1 ihsin 2026 kum January ni 31 tiang kum 5 sungah ralhrang pawl kut tuarin Chin miphun minung 1183 an thi zo, tiah Institute of Chin Affairs, ICA in January ni 31 zan an report sungah an tarlang. Ralhrang kut tuar ih thitu sungah khuasung mipi pawl, duhphorhnak tuahtu pawl, mipi ralkap pawl, biaknak lam hruaitu pawl le kaihtuar hnu an thahmi pawl an tel, tiah ICA in an sim. Ralhrang kut tuar ih thitu pawl cu an kum hrihruai zoh tikah kum 18 ihsin kum 35 karlak an tam bik ih minung 497 an um. Kum 36 tlunlam minung 154, kum 11 ihsin kum 17 karlak minung 48, kum 10 hnuai nauhak minung 33 an um thu ICA in an report sungah an tarlang. Chin mipi pawl hi vek ih thihlo an tuar tam biknak cu ralkap kumsin ralhrang pawl ih vanzam bom thlakmi ruangah a si ih 2021 ihsin 2026 January ni 31 tiangah ralhrang pawl in vanzam thawn vei 400 lenglo bom an thlak. Cumi ruangah khuasungmi minung 246 le mipi ralkap minung 154 an thi ih minung 1140 in hriam an tuar thu thei a si. Cuvek thotho in phumbom ruangah khuasungmi minung 55 le mipi ralkap minung 25 thawn an zaten minung 84 an thih thu khal hminsinnak kan tuah thluh thei, tiah ICA in an sim. Ralhrang pawl cun thuneihnak an lak hnu, kaih awknak, hrem awknak, nupa sinak lam ih tharum suahnak pawl ih an thahmi minung 33 an um thu khal ICA in an report sungah an tarlang. Tuihsun ni tiang ralhrang pawl cun hmunram an nor tinten an fehnak lamzin tluan ih khuasung inn pawl an ur vekin an hmuhmi khuasung mipi pawl khal kai in ralphaw an hmang ih cuvek pawl ruangah Chin miphun minung 100 zikte in an tuar phah ih an lakah minung 15 pawl cu ralhrang pawl kut tuar in an thi. Hi vekin Chin ramkulh sung siseh, Chin miphun pawl umnak hmun ih do awknak ruangah Chin miphun pawl cu ramsung hmun himnak ah minung 100,000 lenglo raltlan in an um ih minung 60,000 lenglo cu mah le sehimnak hawl in ramri tluan ah siseh, ramleng ih an suah thu thei a si. Cun ralhrang in thuneihnak an lakmi kum 5 sungah ralhrang le an tirhkah pawl kut tuar in tualsungmi 7738 an thi zo, tiah AAPP khal in February ni 1 ah thu an suah ve. Ralhrang pawl kut tuar in nunnak liamtu pawl ah nunau 2033, nauhak 1001 le ralhrang pawl in an kaih hnu ih an thahmi 2235 an tel. Sakai ramṭhen ah mithi an tam bik ih 2800 lenglo an thi. A sangtu ah Manli ramṭhen a si ih 783 an thi. A pathumnak cu Makui ramṭhen ah a si ih 751 an thi. Tui tarlangmi mithi cazin pawl cu AAPP in an nemhnget theimi pawl an si ih nemhnget ṭul laimi 4500 hrawng an um lai. Cun kum nga sungah kaitawngtu pawl khal 30357 an um ih Yangkung ramṭhen ihsin 6700 zikte an kai. Kaitawngtu pawl khalah nunau 6200 lenglo le nauhak 600 lenglo an tel. Kaitawngtu pawl lak ihsin nunau 4300 zikte le nauhak 150 zikte telin mi 22700 lenglo cu tutiang an hreng lai. Ralhrang ih thuneihnak an lak sung vanzam bom thlaknak, ralthuampi kahnak, hmunram nor ih an mithahnak le meithal ih an kah ruang khalah mithi an um rero, tiah AAPP cun an thusuahmi sungah an tarlang. Chauh peng ah Captain telin ralhrang ralkap 27 an thi. Makui ramṭhen Chauh peng sung hmunram nor ih inn urkangtu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an rak do ih Captain pakhat telin ralhrang ralkap 27 rori an thi. Ralhrang pawl in tualsungmi pahnih an kai ih tuksumza in an that, tiah Bama Army ṭuanvo neitu in a sim. January ni 28 ni ah Chauh peng sung ih ralhrang pawl in Bama Army hmunram sungah mipum thazaang 150 hrawng thawn hmunram an rak nor. Zinglam nazi 11 le minit 25 hrawng ihsin mipi ralkap pawl in bom an rak puah ih ralhrang tampi an thi. Cun zinglam nazi 11 le minit 40 hrawng khalah ralhrang pawl le mipi ralkap pawl an kap aw ih ralhrang lam an sun tuk ruangah ralthuampi kah bomnak thawn dung an sip sal. Do awknak ah ralhrang lam ihsin ralkap bo thum captain pakhat telin ralhrang ralkap 27 rori an thi. Ralhrang pawl cun an sun tuk ruangah dung an sipnak lamzin ih Ṭhingkan khua ah inn nga an urkang. Sali Khalaya 416, Chau Khalaya 13 le Yati khua ih Biusawṭhi pawl kom aw in Ṭawngtalan khua ihsin an ra lut. Tu ahcun Lingkan khua lamah dung an sip zo ih cutawk ihsin Sali lamah an sip hlan, tiah ṭuanvo neitu in a sim. January ni 29 zingah ralhrang pawl cu Chau peng Ṭhingkan khuami pakhat le lamzin hmuhtu ding ih an hruaimi minung pakhat an that ih motorcycle pawl an ursak hnuah zinglam nazi 7 le minit 30 hrawngah dung an sip sal. Hi raldonak cu Bama Army le an ṭuanpi pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si ih thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Sikphiu khuapi ihsin Salin peng lamah ralhrin le electric ban pawl rak phurtu ralhrang motor rual pawl do an tuar ih paruk thi in pahnih an pe aw. Makui ramṭhen Sikphiu khuapi ihsin Salin peng lamah ralhrin le electric ban pawl rak phurtu ralhrang motor rual pawl cu mipi ralkap pawl in an rak do ih paruk thi in pahnih an pe aw, tiah Pakhuku pengkulh Battalion 4 ṭuanvo neitu in a sim. February ni 1 sun ah Sikphiu khuapi ihsin Salin peng Ṭangyang electric zungah ralhrin le electric ban pawl rak phurtu ralhrang pawl tomi leilehnak cetpi pakhat, Jemar motor pakhat, Ford motor pathum le electric ban pawl phurtu ke 12 nei motorpi pakhat cu mipi ralkap pawl in Sikphiu peng Minkawa khua kiangah bompi cang pathum in an rak puah. Do awknak ah ralhrang lam paruk an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Cun bom puah an tuar lai tlansuaktu ralhrang pahnih khal Pakhuku pengkulh Battalion 4 hnenah an pe aw. Ralhrang pawl hi 60 lenglo an ti ding. In rak pantu pahnih cun meithal an keng lo. Sakai training tlawng ihsin kan si an ti. P2C training a ṭumziatnak an si ti cu kan thei hrih lo, kan sut rero lai, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Pakhuku pengkulh Battalion 4, Company 2, Platoon Commander Ṭettu kaihhruainak in an rak domi a si ih paralṭha pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Israel in Gaza bom an thlak ih minung 32 an thi. Israel in Gaza bom an thlak ruangah minung 32 an thi ih mithi pawl ah nauhak tampi an tel, tiah Gaza harhdamnak zung in an sim. Hamas lam in kahcolh lungkim tlangnak hminkhen an pahbal ruangah Israel in thungrul in Gaza bom an thlaknak a si, tiah The Times of Israel cun an tarlang. Hi operation cu Hamas pawl in nisuahnak lam Rafah khuapi ih leihnuai pukkua in an tlan ruangah thungrulnak le tui kahcolh lungkim tlangnak kan tuahmi an pahbal ruangih kan domi a si, tiah Israel cun an sim. A hleice ih kan bahmi cu Khan Yunis khuapi le Gaza khuapi a si. Doawknak ah Hamas le Palestinian hel pawl hotu mi pali an thi ih ralthuam retnak kudawng pakhat, ralthuam tuahnak hmun pakhat le rocket pawl an kahnak hmun hnih kan kapsiat, tiah Israel cun an sim. Gaza harhdamnak zung cun Colhni zing ihsin Israel in vanzam thawn bom an thlak ih hmun sarih ah ruang 32 kan sar. Mithi pawl ah ṭhenli ṭhenkhat cu nauhak pawl an si ih ṭhenthum ih ṭhenkhat cu nunau pawl an si. Cun putar pakhat le Hamas pawl kut hnuai palik bawi panga an thi. Cuih tlunah hriamhmang ah minung 30 an um ih ṭhenkhat pawl cu ngaihtuah um zet an si, tiah Gaza harhdamnak zung cun an sim. Israel in tuiṭum an donak ih mithi umzat hi 2025 October thla kahcolhnak an tuah hnu ih mithi an tam bik ṭum a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.